Tuzanlei ah choir kan sak dingmi hla hi kazana a ka pu sui a ka pu sui du nih kan phuah piak mi si zaangfah tein kan dir piak ta seh kan phuah piak tu kha. E CBC birthday ca kan phuah piak mi si. Kan sak tikah mipi zong ka zaangfah tein rak kan dir piak rak kan dir piak law rak kan sak pi ve tuah timi kha ka hmun ka van in sawm hna kan i lawm. Thank. Atunai Pu Daniel Sakhong a chim bantukin Texas khakha Austin Austin Texas um lio ah hin sazuk phaw kha sazuk phaw bakin amah tein a tuahmi paran bak a rak kan ṭhen i khakha philh khawh lomi ngangai si. Paran ser zong a thiam lai ti ka ruat lo. Bible ca le Pathian bia le vai hla lawng hi a thiam lai ti ka ruat na tein amah pumpak tein paran a rak tuah i khakha CBC a rak kan ṭhen kha a sunglawi tuk lawmnak ah kan kut beng piak ṭhan ta usih. Atu CBC USA zong hi kan rak thok hlan ah hin 2002 July nali ah khin consultation kan nei. Hi consultation caah hin paper a chuah piaktu hi amah a si. Amah a si CBC USA hi a tungtlang hi zeitindah kan dirh lai timi vialte hi amah nih hin a rak kan tuah piak. Khan hnu khan hlan lio cu Lai seminar ti hi um. Civui um rih lo. Lai seminar ti um i hmasa Lai seminar kha Battle Creek kan tuah. Cun Texas ah kan tuah. Cun DC ah kan tuah i DC kan tuah kum ah khan CBC USA hi kan rak hrawh. Pakhat le pakhat kan i el ruangah. Natein 2005 in kan thok lo cun si kho lo ti kha kan pale nih an ruah ṭhan caah hi an rak kan thokpi ṭhan i hi chan lio zong ah hin biatak tein CBC USA a dir khawh nak hnga ding ah hin a hramthok 2002 in nihin tiang a rak kan hruaitu hi atu kan hmaikai a dirmi Reverend Dr. Si Duh Kam hi si. A cungah hin lawmhnak tampi kan nei. Atu Pathian nih hin Lai miphun a kan cawisannak hi CBC USA zong hi si. Nizan nai Laitlang ka va tlun tikah CBC USA hi zeidah si timi hi fiang tein ka theih ngai. Kanmah Laitlang lawng si loin Kawl acozah zong nih CBC USA timi hi an rak theih. CBC USA zong nih hin an miphun an dirkamh hna timi hi an theih tikah hin Kawl cozah zong nih Chin miphun timi hi ṭihnak tampi an kan ngei i hi bantuk Kawl acozah nih upat ding le ding tiang le theih awk tlak ding tiang in lam a kan hruaitu hi nihin tiang a kan hruaitu Reverend Si Duh Kam cung zong hin lawmhnak tampi kan nei i nihin thengte zong kanmah sinah thawngṭha in thazaang pek a kan timh caah hin a sinah lawmhnak chim cawk lo kan nei. A fapa le a thiang thlarau sawmnak ah kan kut bengh ta usih. CBC Khrihfabu kum 17 tiang tiang hi tluk thluachuah lianngan he lam a kan hruaitu kan Pathian min ka thangṭhat. Tuchun ni caan ah ra khomi fanu fapa vialte, Khrihfabu zumtu fanu fapa vialte Pathian Bawipa nih thluachuah van luhnak in pe hna seh ti kha van chim hmasa ka duh. Cucun atu bantuk kan church history kan ti lai. Kan church, kan Khrihfabu, kan Chin church history ah ai telmi pakhat hi bantuk chuahni Khrihfabu chuahni lawmhnak ah thawngṭha chim caan zong hi kan kan pastor te kan upa hruaitu hna nih nan ka pek caah kai lawm taktak timi zong kha van chim ka duh. Le thawngṭha chimnak lei ah kan van kal ko lai i cathiang kan rel duhmi kha hmun hnih in rel ka duh. A hmasa rel ka duhmi cu lamkaltu a ngan pakhat caang ruknak hin ka van rel lai. Lamkaltu a ngan pakhat caang ruknak in ka van rel lai. Jesuh le lamkaltu hna cu hmunkhat i an um tikah khan a lamkaltu hna nih cun an thawh i, Bawipa, atu caan ah hin maw Israel mi cu uknak kha na pek ṭhan hna lai tiah an hal. Jesuh nih cun a thawh hna i, Ka Pa nih amah nawlngeihnak chungah a chiahmi caan le nithla kong cu nannih hngalh awk a herh lo. Asinain Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak nan khat lai i Jerusalem khua le Judah ram vialte le Samaria ram ah le vawleicung khua zakip ah ka tette nan si lai, tiah a ti hna. Hi bia chim dih in an hmuh hngan te ah cun vancung ah a kai, cun minmei nih a hun phenh i an hmu kho ti lo. Annih nih a liam riahmah kha an cuanh ko lio ah cun puanrang a in minung pahnih an pawng ah chikkhat te ah khin an rung dir i, Galilee mi hna, zeicahdah van lei zoh in nan dir ko? Nan sinah van ah a kaimi Jesuh hi van ah a kai nan hmuh bantuk te hin a ra kir ṭhan lai, tiah an ti hna. A dang pakhat rel ṭhan ka duhmi cu Johan Thawngṭha a ngan pakhat caang sorry, Johan Thawngṭha si lo, Johan cakuat kuat khatnak a ngan pali, cucun caang riatnak zawn le caang 16nak zawn te hi ka van rel lai. Pathian Pathian cu dawtnak a si timi a tlangpi chung zawn in pakhat le pakhat aa daw lomi nih cun Pathian kha an hngal lo. Zeicahtiah Pathian cu dawtnak a si. Caang 16nak. Cun kanmah hrimhrim nih Pathian nih a kan dawtnak cu kan hngalh i kan zumh. Pathian cu dawtnak a si i dawtnak chungah a ummi paoh cu Pathian chungah a um i a chungah Pathian a ummi a si. Cathiang kan relmi Pathian nih thluachuah vanluhnak kan pekpiak seh. Minung cu ni le caan kha i zohchih in a kal pengmi kan si. Cu chungah cun lam tampi in kan tuanbia hi ṭial a si. Le Laimi Chinmi kan sining hi ka ruah tikah keimah nih ka hmuhmi chungin ka tonmi chungin nihin tiang thil a cang i CBC Khrihfabu kum 17 tiang a phanh tiang ah hin kei ah cun keimah ah cun khuaruahhar thil lawng te a si viar. Le cucu tuanbia chim deuh in tuchun ah hin van chim ka duh, zeicahtiah chart history si le tuchun ni kan tonmi thil hna cu le kha ca khan a hramthok ah van chim ka duhmi cu thlasi tiah cun CBC Khrihfabu thoknak hi kum 2000 a si. Cu kum 2000 cu vulei cung le kan miphun, Lai miphun, Chin miphun thinlung put kha zeitindah a rak um timi hi van langhter ta khi ka duhnak zawn in a dang kong chim hmasa ka duhmi cu vulei cung i Khrihfami pawl hruaitu paoh nih hin caan donghnak kong hi chim kan hmang ngai. Caan donghnak kong kha chim kan hman tikah hin biaphuangtu zong hi tam ngai si i a bikin kum 2000 kan phanh lai ah khan biaphuangtu tampi an um. Le cucun minung 42 nih biaphuanmi a um i cu ahcun pakhat biaphuangtu pakhat cu hika USA ah a lar ngaimi radio nan ngaih ahcun Khrihfa lei ah nan ngaih cun Family Radio founder pa Harold Camping nih hin a rak phuanmi si. Cucu May ni 21 kum 2011 ni ah khan Pathian nih biaceihnak ni kha a tlunter lai i October ni 21 kum 2011 ah vulei caan hi dih la timi kha a rak phuan. Cu tikah cun cu caan cu van phanh tikah khan vulei cung caan cu a dih ṭung lo i cuticun kanmah kel ning tein kan kal tikah khakha amah pumpak zong kha zeicahdah Caan a dih lai, caan a dong lai na ti ṭung a si ṭung lo an ti tikah hmailei kong chim hi sual a si, ka palh a si, ka chim ti lai lo tiah a rak ti. Amah cu 90 le kum hnih a si ah caan rau lo khan a si. Cucu amah kha zei kan ti lai kum kum thong hnih le kum 13 December ni 19 ah khan a nunnak a liam ve. Le Family Radio timi hi 1950 kum riat ah a rak thok. Kum sawm a reng lo kha cuticun rian a rak ṭuan i Khrihfa thawngṭha gospel chimnak zongah biatak tein an rak hmanmi program si. Cucu vawlei cung i kum thong hnih kan tlin lai hrawng ah cun mikip nih caan a dong la ti kha rak ti hna kaw minung 42 nih caan a dong lai timi an chim tikah khan cucu ahohmanh nih a hmaan an ti lo. A hmaanmi thil kha si ti lo. An palh viar. Hi pin lei ah hin caan dongh kong cu an chim ti lai maw ka hngal lo. Kannih Laimi hi caan dongh kong chim hmang ngaimi kan si. Keimah pumpak Laitlang kum lio zong ah hin caan dongh kong hi kan chim duh ngai i cucu Laimi kan ca le bang ah cu cu caan dongh cu minung kan program kan project vulei cung i Pathian nih vulei roco ding i a kan timhtuahmi vialte plan zong rawk viar tiang in kha bantukin caan dongh kong nih hin minung nunnak hi system tuah kho lo tiang in zumhnak nih a kan thlen ve mi hi a um tawn. Kanmah lawng kan si lo. Ramdang zong a rak um i Philippine ram te hna zong a rak si. Philippines le bang ah khan cun Bible siang kaimi minung pathum nih cu suimilam caan bak ah caan a dong la rak ti si le neihmi thil vialte kha cheu nih cun caan a dong ko la cu te ti an zuar le cucu vei ah an thil neihmi zong an zuar khati an zuar tikah zeidah hong cang ti cun a donghnak ah cu zan suimilam 11 an van hngak i a dongh ti lo tikah a thaizing zing ah cun cu hna pathum cu thong in an pha ti si. Zeicahtiah minung thinlung put a rak rawk ning le mi nih hmailei kong kha ruahchan awk um ti loin a dong ko cang lai tiah an dawr thil an rumnak an mawṭaw ti bantuk zong an hlu ti kha ti khan ruahchannak um lo ngai in a ummi kha an rak um bal. Cuti ṭhiamṭhiam in Mizoram te hna zongah a um ve bal mu le cucu ka chim pe ti lai lo. Khati bantuk a rak um ve i caan a dong ning ko tham ahcun ti neihchiah thilri vialte hna zong zuar in khati a dongh ṭung lo i sifak santlai lo i a um ve mi hna zong kha an um bal ve. Le cucu tuchun ah hin ka van chim duhmi thla si tiah cun cu bantukin kan vulei a si lio le a bikin kum thong hnih phan lai ah khan vulei fimnak lei ah scientist pawl hna hi ti a thiammi pawl hna nih vuleipi hi computer system la dang vialte se zong an rak bunhmi ah number kha 1999 ti phun kha rak tuah in rak bunhmi kha kum thong hnih kan panh tikah number 2 in thlen a hauh tikah an rak phan ngaimi cu zeidah a rak si ti ahcun computer system vialte hna hi number 1 in number 2 ai thleng kho lo um selaw vanlawng a zuangmi zong ruah lo tla sual lai tin rak phang tinbaw zong a pil sual lai ti an phang cuti ṭhiamṭhiam in phun dangdang in minung nih harnak kan tong lai i ti le mei hmanh hi harnak kan tong sual lai ti hi kum thong hnih lio hrawng hrang hi ka US kan um riau i mi thin a rak phan tuk mi si le sihmanhsehlaw Pathian nih cun ni le caan cu khati te khan lam a van kan hruai i kum thong hnih kan van phan i kan sining tawn tein kan si kan kal ning tawn tein kan kal i cucu kan computer system a thiam sang hna nih an tuahmi vialte zong a ṭha i cuticun kum zabu a thar 21nak chungah cun kan lut i cu kum zabu chung kan luh ahcun CEBC Khrihfabu hna cu tuchun ah kan theih bantuk khan rak dir a si atu kum 17 kum thong hnih le kum 17 kum 17 tiang tiang zong kha Pathian Bawipa thawngin hi dirhmun ah kan van khan van phanh khawhmi hi a si. Le cucu hi kong hi ka ruah tikah keimah pumpak zong nih ka khuaruahharmi lawng te si dih ka timi kha zeicahtiah cun atu kan dirhmun ning in kan zoh a si ahcun Indianapolis cu Lai khuapi a si. minung 15,000 khua kan saknak. Laitlang he tahchunh ahcun Falam le Thlantlang khua komh zat khi kan si. Hakha cu a tluk lo mu. Cu tluk cun Lai khuapi si. Dallas thonghra hrawng an um. Falam le Thlantlang nak a lian deuh. Mu Washington DC he minung 3,000 reng lo kan um lai te kan ruat. Washington DC cu cu Chin mi kan tamnak, kan tlinnak, miphun kan tlin ngainak si ve. Mu le sina tu in Washington DC tu cu kan fale cathiam sang deuh hi ka hin nan hrinmi hna lawng nih khi an hngah te ding deuh a si caah a cheu pawl cu na kan hngahpi huam deuh lo in nan ṭhial pah i ai ngaichih dingmi tu cu nan tam taktak mu. Le kha kha atu cu ngaichih rih hlah um rih ko a hnu ah nan ngaichih te la mu. Zeicahtiah nan fale kha ka men bar ding lawng te an si. Cucaah cun DC hi ṭha te kan hngah ve ko lai mu. Le cucu zeidah kan chim duh tiah cun khuaruahhar thil a simi cu kum 1991 kum mu cu ahcun Princeton Theological Seminary ah Bible siang kan kai i Christmas holiday ah Washington DC cu Lairam i Kawlram i nan tlun tikah chim awk nan neih hngak hnga ding ah an ti le Mirang sianghngakchia pawl nih ven a lianmi pahnih in ramdang sianghngakchia vialte kan phur i nihnih chung Washington DC ah kan lenpi. Washington DC cu cu tluk in kan rak leng kan rak vak i nihnih chung kha cu ahcun Baltimore ah khan India hna inn ah khan ramdang i a rami Princeton siangngakchia vialte cu kan riak lai mu. Cuticun khua vei ah kan leng. Cucu a van kal i Washington DC cu Laimi Khrihfabu hna 30 hrawng kan umnak khua a van cang i vulei cungah khuaṭi nung ah kan relmi kha Laimi nih kan hngahmi khua a cang. Cucu Indianapolis zong hi 1990 kum li ah khan keimah he siangkaipi hawi Julie Conway timi kha hika Chat Baptist Chat pakhat ah pastor ṭuan i phungchim ah ka sawm le cu zong ahcun hi kan ka rak chim bal. Le cucu Indianapolis kha Lai khua a si lai i atu bantuk kan si lai timi kha kha lio ahcun ruah awk um lo. Sihmanhsehlaw nihin ni ah Lai khuapi ah cang i CBC Khrihfabu ah member 2700 nan um hi cu vei ah khuaruahhar ti lawng kha chim khawh ding a si. Nan tuahmi si lo, kan tuahmi si lo, thlacam awk zong kan theih lomi, mangmanh awk zong kan theih lomi si. Zeitindah US ram ah state 26 ah US ram khuapi vialte Laimi nih Chinmi nih kan hngah i zeicahdah Australia Laimi khuaṭha khuaṭha deuh vialte an um i Europe ram ah kan um i kan va tlawm pek kan va tam pek ah mu kannih Laimi cu minung pakhat kan umnak le miphun dang 100 um he kan tluk. Zeicahtiah cun kan umnak khua paoh khi a hman zia kan thiam tuk. Laimi cu kan fim tuk mu. Kan fale pawl kan fim ning kha van in chimh hna ka duh mu. Kannih pawl cu kan chan hi a hong luan ngai cang i hika ram ka um hmanh kei zong cu 91 ah ka pha cang a sau ngai cang cu. Hi kan fale vialte nan chuak ngai sai lo cu. Le cu bantuk thil a um tikah cun zeitindah hi dirhmun ah kan um ti cu ruah lo awk bak khi a ṭha lomi si. Le cucu kum 40 chung, kum 30 chung ka ti lai, Laimi kan tuanbia le kan sining hi van chim chih a hau rua tiah ka ruah. 1980 kum thum ah hin CCOC rianṭuannak he ZBC atu i CBC nih khin a thok. Bible siang kan kai lio si le Thantlang ah ZBC civuipi an tuah i cu ahcun CCOC Thlang Lairam ah thawngṭha chim dingmi vialte cu Pathian sin peknak an tuah i an ruksai he an lukhu he an kadenh he an ni thawng he cuticun a donghnak bik ah pumpeknak service kan tuah i cuka hmun cun CCOC ralkap pawl cu an chuak i a thaizing kha thlanglei Lairang ah an kal viar. Cuticun kan Lairam ah khan CCOC rianṭuannak, Khrih thawngṭha chimnak, Laimi vialte, Chinmi vialte he kum 1993 Lairam ah kan siangbawi te Carson siangbawi nu le pa Halkha khua an rak phanh 1900 890 le kum kua mat ni 15 i an phanhnak in van rel i kum 100 a tlin tikah Chinmi vialte hi Khrihfa kan si lai tiah rak timi a si. Cu program cun ZBC nih khan CCOC program tuah ding kha a rak timhlamh. Cu hmanh cu a thi ciami tleicia ZBC General Secretary Reverend Hrang Tin Khum a dam lo i vankau tlang sizung i a ih lio i a vision si. Ihkhun cung i dam lo bu i chun mang man mi ahcun mangṭha bik a si. Pathian nih khua khan lairel. Cuticun Lairam ah cu lio ahcun cu program kan tuah la timi kha kan tuah kho la lo ti si, zeicahtiah kha lio cun ZBC zong kha vei ah tangka an nei ve lo. Tangka um lo bak mi in kum fate kha 100 lengmang kan thlah hna lai timi program a si. Cu tikah cun zeitindah si khawh lai, kan tuah kho lai lo ti si. Zumhnak in kan tuah ko lai ti kha a si tikah zumhnak nih a tei. Kha lio ah cun ti kanmah Kawlram tangka in kum khat ah ting thum hmuh a hau. ZBC nih tangka nei lo. Cu lio tangka thlen cu dollar pakhat hi fangruk a si. Le cucu kha lio ah khan cun kha lio tangka thlen ning kan tuak a si cun US dollar 50,000 hau kum khat caah. Cu US dollar 50,000 cu nihin ni ah nu le pa pawl mu Pathian thluachuah kan hmuh hnu mit in zoh hlah u. Atu tham ahcun kan hong i kum khatnak ah food stamp kan ei nain a kum hnihnak ah nu he pa he rian kan ṭuan ahcun refugee simi bak dahawh middle class ah kan chuah colh hi. Cu bantuk cun kannih dirhmun atu ummi kan si. Cucu zeitindah cu bantuk dirhmun cu si khawh la timi an rak ruahmi hi, zeicahtiah cun nu le pa le Lairam i Laimi nih case income kan nei bal lo. Cozah rian ṭuanmi nih an nei i cawngsa hna nih tlawmpal an nei i cozah rian ṭuan zong an tam i an tam lo i Laimi case income a neimi kan um lo, tangka kan hmu set bal lo cu. A bikin dollar kong hna cu ruah ding kha pakhat hmanh um lo. Sihmanhsehlaw zumhnak in an tuah tikah cu zumhnak in tuahmi CCOC program cu Pathian nih thluachuah la kan Lairam ah an ṭuanmi vialte hong kan chim i cu ahcun kanmah zong hi Lairam ah Pathian rian kan ṭuan cang. Pathian rian kan van ṭuan cang. Lairam kan ṭuan lio ah cu cu kong cu van chim a si. Cu bantuk caan a kal ṭhat tuk lio ah kum khat ah 2000 hna hi zumtu thar van hmuh cuahmah si lio ah 1988 kum riat ah zeidah cang tiah cu Kawlram a buai. Kawlram a buai kha Innsing Bible sianginn i MDiv graduation ka hngah lio sile caan puai ka lim dih cang. Siangngakchia kan hawi le vialte kha Caan puai in tuah. Kei kha cu kai manh tuk. Sinain khat lei kam Innsing Bible siang pawng te RIT sianginn in buainak ai thok. Kawlram pumpi buai minung tam tuk thih tan kha. Siangngakchia buai i ralkap le palik nih thong motor in siangngakchia van tlaih hna i innsing thong i an van kalpi cuahmah hna kha kei cu innsing lampi kam ah ka ṭhu i catlap tete van thlakmi kha hong kan bawm u ti si. Ahohmanh a bawm kho ning kan um lo. Kan theih ning ahcun thonginn chungah hiti an kal pah i tam tuk an phuh hna i thir a si caw thonginn motor cu thir in timi si thopit in i te tuk a thimi zong an um ti tiang a rak chuak. Cu bantuk lio program Laitlang Kawlram ram pumpuluk dihlak kha buainak a rak chuak cu karlak cu mu cu vialte chungah cun kan program kha a rak rawk pah nain a hnu ah peh ṭhannak cu a um i 1999 tiang cu CCOC rianṭuannak cu a hong um i cu nih cun zeidah hong cang ti ahcun cu i Lairam kan um lio ah thawngṭha hna CCOC caah kan ram nih Jesuh Khrih herh ti thawngṭha kha chim lio le Lairam fing le tlang vialte hi Bawipa biakinn ah cang hna selaw ti au lio caan ah khatlei kam ah ngaihchiatnak thawng a hong thang. Nungak ngai za siam kum 19 simi cu thawngṭha chimnak ah phaikhaw thlang ah thi e thlantlang an van put ti te hna. Dawn bual cung te hna cu cuti bantuk an um i an thi ti bantuk thawng khong thang i khat lei kam i CCOC thlarau tlaumi cu zat kan tlaih hna ti lio ah ngaknu tlangval minung pasarih bak nih nunnak Khrih ca an rak pekmi vialte van zoh ṭhan le kan Lairam i phaisam lo nain kha vialte thlahnak ca dingah hmainu hmaipa nih vokte arte biakinn an van hruai i Pathian kuang chung an luhmi vialte kha kan fale tuchun an van in theihter hna ka duh. Cucu zeicahdah si ti ahcun hi dirhmun ah kan phan hi thisen nunnak dakaw nan nu le nan pa le le nan u le hna nih an rak pek cu. Cu Khrih ca thawngṭha nunnak pek i a chim ngammi miphun hi miphun fate kan si zongah Pathian nih cun amah business caah thlarau business caah hman khawh ding an si ti kha theih caah hi dirhmun ah kan phanh si. Hmun kip ah Australia, Europe hika kan phan. Khua kan sak, kan tun tuk ding zoh tikah Indianapolis ah inn ṭha ṭha nan van cawk hna i zeitluk in dah kan vai lawmh. Motor ṭha ṭha kan vai cawk i zeitluk dah kan vai nuamh. Hi bantuk lio caan ah hin kan miphun tuanbia Laimi nih Jesuh Khrih ca kan teminmi hi kan philh sual lai ti ka phang. Cu rianṭuannak cu philh khawh si lo ti ruangah ICBM timi hi CCOC follow up tiin kan kawh hmasa ti. Sinain CCOC timin cu thisen he nunnak he ZBC nih atu CBC nih an rak chim vemi rian a si caah kanmah hman awk a rem lo caah khan ICBM tiin kan tinak a si. Cucu hika nan pulpit bak ah hin atu nai i hmanthlak piahmi zongah cucun nan bulletin i kan zohmi zongah hika zongah hin nan biakinn in peknak kan tuah. Cu peknak kan tuahmi cu zei a si lo. Jesuh Khrih hi vawlei a bawi bik ti kha chim kan duh caah khan a rak si. Pathian nih thluachuah nanmah pumpak zumtu fanu fapa nan a tel ruangah hin nan ṭan ruangah zeipaoh ah khan kanmah ti kha chungkhar kha nan van dir pumpak nan van dir cio hna tikah CBC USA ram chungah Khrihfabu dihlak kan van i kom ahcun ti kha kan aw kha cu van tiang a thang. A theitu Pathian, ai lawmmi Pathian. Cuticun a sui ṭhut dang ah Jesuh Khrih van sunparnak a pa lei kam i a ṭhut bu ah hin nangmah le keimah nih kan tuahmi thil hi a vai lawm ve lai ning ti khi minung mit zong an hmuh khawh a si. Le cucaah cun hi vialte nihin ah kan si khawhnak hi cu ruang bak zong ah cun kan ruah phak lo tiangin hi ka ram ah hitihin kan si khawhnak a si. A ngaingai ahcun Baibal Cathiang kan relmi lamkaltu a ngan pakhat caang riatnak hna cu kan zoh si cun kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak a tei lo i a thawh ṭhan hnu a si le cucu Jesuh Khrih nih khan a daw zultu hna sinah thihnak na ka tei lo ka tho ṭhan ko ti kha hngalhter a duh hna caah ni 40 chung kha van ah kai loin a daw zultu hna sinah a lang. A daw zultu hna sinah a um. Cucu cu lio zong ah cun a zultu hna nih bia an hal i Bawipa tu caan ah hin maw Israel mi cu uknak cu na pek ko hna lai an ti tikah cu ah cun rak timi hna cu Bawipa kut chungah a ummi amah nawlngeihnak chungah a ummi ni le caan kong hin nanmah theih hi a herh lo tiah a rak ti hna kha si. Cu nakin kan van chim duh deuhmi cu Thiang Thlarau ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem khua in Judah ram in Samaria in vulei cung khua zakip ah khan ka tette nan si lai tiah a rak timi kha si. A taktak in Pentecost ni ah Thlarau Thiang ra. Pentecost ni Thlarau Thiang rat hi aw Khrih thawngṭha vulei ah ceunak a phuangtu ding bu pakhat a van i dirh khawhnak kha si. Ni nikhat ah minung 3000 Khrihfabu member kha tipil an ing i Khrihfabu lianpi ah ai chuah colh. Cucu van langhter ka duhmi cu Pentecost ni thlarau kha Zumtu mi tampi nih mission rian ṭuannak thlarau si ti kha kan rak hngal lo. Thlarau kan lak ning kha a dang tuk in kan lak mi um tawn le sinain tu chun ahcun thlarau mi fa vialte nih nan hngal ding ka duhmi cu Pentecost ni a tlungmi thlarau kha Jesuh Khrih thawngṭha vulei khua zakip ah a tette kan si khawh nakhnga dingah a rami thlarau si ti kha theihter kan duh hna. Zeicahtiah cun Jesuh Khrih hrimhrim nih Johan thawngṭha a ngan 14 caang 20 le caang ruk ah bawmtu thlarau ra lai a thih ding a chim lio ah bawmtu thlarau ra lai hi cu bawmtu thlarau nih cun kan cawnpiakmi hna hi an chimh hna lai i nan lung an pemter hna lai ti kha a rak chim. Jesuh Khrih nih hin thlarau kong bawmtu thlarau kong a chim ah hin Johan thawngṭha 14 lawng ah si loin 16 zong ah a nolh ṭhan. Cu tluk bak cun bawmtu thlarau rat tikah cun lungpemnak nan ngei lai i cu lungpemnak nan ngei tikah cun bu kan chim ciami vialte hna nan lung a pem lai a ti. Atu lio Laimi kan thlarau nih hin Jesuh Khrih thawngṭha hi lungpemnak thlarau in a thei lomi kan tam tuk. Atu le bang ahcun a Jesuh Khrih bia cu gospel pali cu thawngṭha si lo. Vai ah zei kan ti lai khi Paul nih ca kuatmi lawng he thlarau bia si timi dawh Laimi kan tam ngai cang hi aw. Hi thawngṭha si hnga maw? Kei cu ka zum tuk lo. Bible kan zoh ning in Jesuh Khrih na chimmi bia cu Jesuh Khrih cu Pathian a si, Pathian Fapa a si. Cucaah cun Jesuh Khrih na chimmi vialte hi Pathian bia an si. Thlarau bia si. Pa le Fapa le Thlarau kha ṭhen khawh lomi Pathian pakhat an si. Cucaah cun kan i cawnpiaknak zawn ah tuchun ah van hngal si ti ka van duhmi cu Jesuh Khrih na chimmi bia vialte hi kan lung a pem ahcun nihin ni ah a thawh ṭhan hnu i a chimmi vulei khua zakap ah ka tette nan si la tiah a timi hi fiang tein kan theih ko lai. Ruat hmanh usih. CBC Khrihfabu nih hin kum 17 nan phak hnu ah nan dir la maw? Hmai dah nan kal lai? Ruat hmanh u law nan dir lai lo. Biatak tein nan kal la. Zeicahtiah Pathian order a si. Jesuh Khrih nih Matthai ngan 28 i vulei khuazakip ah va kal u a timi bia cu a hramthawk ah van le vulei nawlngeihnak vialte cu pek ka si a ti le nawlngeihnak a chim hmasa te vulei khuazakip ah va kal u law ka zultu ah va ser hna u timi Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak pe hna u timi hi nangmah le keimah nih ka kal la maw kal lo hme kan nu zeitin hme si la ti ding phun khi a si bak lo cu. You must go. Na kal lo kho lo. Great Commission timi na kal lai timi si. Cucaah cun nihin ni ah hi tluk in Pathian nih thlawchuahmi Chin chachet vialte hi CBC hi dir ko in kal lo an um kho ma cu um kho hlah. Bawipa nih a dirhmi Bawipa pum le sa a si. Hi vialte kan cannak cu zeidang ruangah a si lo i Pathian dawtnak ruangah khan a rak si. Fapa pakhat ngeihchun pek tiang a kan dawtu Pathian dawtnak ruangah a si. A pahnihnak cathiang kan relmi kha nan theih ko i Pathian cu dawtnak a si ti kha a caang hnih te nih khan a chimmi si. Hika hin te Pathian nih a ka dawt kan ti ah khin Pathian dawtnak a tling naisai lo. Kanmah zong nih kan dawt kan ti ah hin tlawmte lawng seh. Zeicahtiah cun Pathian nih a ka dawt kan ti ah khin vap in kan hman ahcun te a ka dawt ka dawt ti kan hman ahcun tuahnak cu tlawmte lawng si. Sinain Pathian cu dawtnak tu kha rak si. Cu dawtnak cu mi zeipaoh kan cungah dawtnak ngeitu a sinak kha si. Cucaah cun dahawh misual ti minung hawi nih ruahmi cung zongah Pathian kha chiat hlei lonak miṭha kan timi cung zong zeitipi in dawtnak hlei a va neih lonak. Mikip kan cungah a chia he ṭha he ai hlawh he hlawh lo he dawtnak a si ruangah khan a tuah tuahmi si lo a si na si ruangah khan kan ni cu kan dawt e. Tuchun ni a ho paoh Pathian dawtnak a co cio ve Pathian dawtmi fa kha kan si khawhnak cu si. Tuchun ni ah cu dawtnak ruangah kan nih Chin miphun zong thluachuah kan hmu i CEBC zong thluachuah tam tuk nan hmu i cucaah cun cu dawtnak chung i a ummi hna cu Pathian kha nan chungah a um mu. Cu dawtnak chung i a ummi hna cu Pathian kha kan chungah a um i kannih zong Pathian chungah a ummi kha kan rak si. Dawtnak a ngei lomi hawi le kom cungah Khrihfabu ah miphun hawi lakah u le nau sinah hiti khuasa ṭimi rianṭuannak hmun ah dawtnak ka ngei maw ti kha ruat sih. Khrihfa kan sinak ah dawtnak hi a um lo ahcun Pathian hi kan nunnak a um set lo ti khi dawh ruah ding si cu. Le cucaah cun atu bantuk i kum 17 chuahni camtuak CEBC a chuahni kan lawmhnak ah hin kan dihlak nih kan i cinken dingah ruah dingah ka van chim duhmi cu kannih cu Pathian dawtmi fale kan si caah hi khua le ram zongah hitin thluachuah tam tuk kan hmuhnak a si ti hi hngal u ti ka duh. Cu ahcun kan van theih chap dingah ka duhmi cu vulei tuanbia le Khrihfabu tuanbia zong nih hin fiang tein a kan chimhmi cu minung nih kan tuahmi le minung nih kan tawlrelmi vialte kan hong kai i sang nawn kan phanh tikah khan minung kha kan i phorhlaw i mi phorhlaw cu Pathian nih a duh hna lo i cu tikah cun Pathian nih khan mi phorhlaw paoh cu tangah a van chiah hna i ai tang chiahmi pawl kha tang i ai dormi pawl kha van cawisan hna i Pathian nih hitihin kan tuanbia hi a thlen lengmang ti kha aho paoh nih zumtu paoh nih kan hngalh awk a si. Hi tluk in kum hra chungah hi dirhmun a phami kannih Chin miphun hi Khrih caah kan nun ve caah thluachuah kan hmu kan ti lio ah kan chungkhar cio nih kanmah pumpak cio nih ruat sih. Ka mongh tawnmi ka mawṭaw, kan ngeihmi inn le lo, kan riahnak ihkhun cabuai, Lairam kan sining te, ti ti ṭha hmanh a ding kho lomi, umkalnak hmanh zongah kalnak um lomi, ke in thil hruk awk zong a ngei lomi kha dirhmun kum 20 30 chungah hi dirhmun kan phanh hi ruah awk a um. A sang bik ah Bawipa nih a kan chiah tikah hin ai phorhlawmi miphun zong kan si sual lo ding kha a biapi tuk e. Bawipa tu ah kun usih. Bawipa he thangṭhat usih. Kan lu cu kan khun ko lai nain thawhlawm tu cu a cho in kan pek ko lai. Bawipa kuang chungah kan kut kan khum ko lai nain kan lu cu Bawipa hmai ah kan kunter ko lai. Cuticun hi khua le ram ah Bawipa ṭihzahnak he a kun i Bawipa sinah thla cammi kan si peng ahcun hinak tam deuh in Pathian nih a kan hman rih lai. Kan fale vialte miphun dang sinah thawngṭha phuangtu zong nan si te lai i kan chuahnak kan semnak ram zong a ser khotu zong nan si te lai i nihin ni ah Bawipa nih hitin ṭhan cuahmahnak kan pek lio ah hin Bawipa tu hi lawmhnak chim selaw Bawipa hmai a kunmi si selaw thluachuah van luhnak kha kan kun paoh ah hin Bawipa thluachuahnak kanmah lei a tam deuh a luang ti hi hngal u selaw kanmah kha sang deuh kan van um pa thluachuah van luhnak hi Bawipa lei a kir ṭhan i kan sinah luang kho lo ti hngal in nihin ni lunglawmhnak tuanbia kan chim ni CBC chuah ni ah hin aho paoh Bawipa sinah kun in Bawipa tu kha thangṭhat u selaw conglawmh hna u selaw cuticun kannih cu hmailei caan saupi chan tampi tiangah Bawipa nih a hman khawhmi miphun Bawipa nih a hman khawhmi a hman duhmi Khrihfabu le chungkhar zumtu kan si khawh nakhnga dingah Bawipa sinah i mer ṭhan hna si ti kha chim ka duh i Pathian Bawipa nih thluachuah van luhnak kan pek piak ko seh. Amen.